buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux norm laangz, Sin Zaaix Laangz. Naaiv yiem naaiv dorngx se heuc zoux xã Sùng Phai. Xã Sùng Phai, yiem thành phố Lai Châu naaiv. Yie mbuo daaih taux ndau wuov Maanv Dorn nyei biauv ninh mbuo norm laangz naaiv. Mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc dangh ndau ninh mbuo ga'hlen huing nzuonx nzuonx, lauh zungv zuangx zengv, zuangx maaih camv nyungc biouv nyei. Da'yietv se biouv-gauh, da'nyeic ndau wuov maaih zaa haic, zuangx duqv camv nyungc, maaih oix lorh haic. Dongh naaiv liuz aqv, buatc camv jiex se mbaeqc. Ndau wuov mv buatc mv deix hlauv naaiv. Nor yie mbuo tov i norm, yie mbuo tov i norm naaiv yie mbuo dorh duqv porng yie mbuo daaih mingh muoqv oc. Yie mbuo mingh wetv mbaeqc, mbuo yietc zungv mbuo caux yie mbuo mingh mangc gaax deix mbaeqc naaiv za'gengh buatc hlo haic nyei. Liemh faix taux hlo taux nor ziangh hoc naaiv mv gaengh mingh wetv jiex domh mbaeqc. Yie mbuo mingh wetv mbaeqc naaiv. Aapv nyei maah yie. Wuov dauh maaih hlauv camv gorqv oc. Buatc mbaeqc fai mv gaengh? Laaih. O. Buatc naaiv. Wetv nor oc. Wuov naaiv ga'faav kuh lorz wuov hnai mbuo oc. Naaiv ninh mbuo zuangx daaih. O, zungv zeiz nyei. Hlauv camv se mbaeqc camv maah oc. Mv deix se haaix nyungc mbaeqc oc? Duqv naaiv. Mbaeqc im, mv deix. Mbaeqc im mbaeqc. Fai mbaeqc gamv, mbaeqc im hnangv baac oc. Tov haic oc. Mv gaengh taux fai taux nyei oc. Mv hiuv, mv gaengh wuotv jiex. Duqv taux nyei aqv. Naaiv hnangv nor hnangv naaiv. Hiuv. Aa. O, za'gengh taux naaiv hnangv. La'kuqv nyanc mv benx. Yie mingh lorz norm hlo deix hnangv. Unv nor maiv benx. Naaiv. Nor nziex hlo deix bae. O, tov nor. Ih jien naaiv. Naaiv dorh naaic hnangv zungh kuv zuangx duqv buatc lorqc. Yaac taux maaz. Taux maaz. Nor se dorh zengv nqaanx nzuonx zuangx aqv. Duqv ei norm.